Pak Ustadz, besok Sabtu malam di musola dekat rumah saya ada mengadakan peringatan Maulid Nabi SAW 1437. Yang mengisi ceramah adalah seorang habaib. Bagaimana menurut Pak Ustadz, apakah boleh saya tidak mengikutinya? Memang boleh. Lebih baik jangan ikut. Jawaban sederhananya, gitu kan? Karena tidak pernah dicontohkan oleh Nabi SAW. Nabi nggak pernah rayain hari lahirnya, maka lebih baik kita tidak lakukan. Itu sarannya. Tapi saya tidak menyalahkan ya, kalau orang tetap ngotot mau kerjakan itu hak dia, terserah. Tapi ingat, semua perbuatan punya konsekuensi, tanggung jawab di hadapan Allah. Pelanggaran terhadap Nabi Muhammad SAW adalah bukan hanya karena melakukan kemaksiatan. Misal Nabi larang zina lalu dia berzina misalnya. Bukan cuma itu. Melakukan sesuatu yang tidak diperintahkan juga pelanggaran. Saya kasih contoh. Kalau kita kerja di perusahaan, lalu kita niat baik niatnya. Perusahaan sudah kasih nih, ini pintu, ini tembok masjid ini warnanya coklat, atau tembok itu warnanya coklat. Kantor kita sudah disekat, ini tempat kamu, ini meja kamu ya. Kemudian kita masuk ke situ, kita lihat kayaknya bagus nih kalau temboknya diubah jadi warna biru. Kita pegawai di situ ya, datang, kemudian kasih warna biru. Pimpinan perusahaan tidak suruh, pelanggaran atau bukan? Nggak disuruh loh ini, tapi baik, kan gitu. Kita taruh kembang di depan pintu masuk. Bagus menurut kita, beli kembang mahal, 1 juta, 2 juta kembangnya. Tapi pimpinan perusahaan tidak suruh. Pelanggaran atau bukan? Pelanggaran. Jadi pelanggaran itu bukan hanya melakukan apa yang dilarang, tapi mengerjakan apa yang tidak diperintahkan. Itu masuk dalam. Orang keluar misalnya. Orang keluar ditugaskan oleh kantor pergi ke satu tempat. Baik, pergilah ke tempat ini. Lalu kita pergi ke sana. Kemudian tugas kantor memberikan kita anggaran tiket, anggaran hotel untuk pergi ke Jakarta, ke Surabaya, urus pekerjaan 1, 2, 3, 4, 5. Bolehkah kita mengerjakan pekerjaan yang lain? Jawabannya tidak boleh. Kecuali kita izin. Dan diizinkan karena anggaran dibiayai oleh perusahaan. Allahu a'lam. Jadi jauh lebih aman antum kerjakan apa yang Nabi SAW sudah perintahkan. Allahu a'lam. Jadi kita kudu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga ada sejarah maulid. Menguasai Palestina, wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki yo rondo ana salah, tapi yo ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ana ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Jadi yang penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan, tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten Al-Ayyubi. Mulane tengene kitab napa kitab Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Bareng ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong mendingan ruhin. Alhamdulillah orang mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Soale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Terus Mbah Khatib Minangkabau iku alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau ya gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, sik ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rodok tertarik pemikirannya sinten? Abdu. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abdu. Akhirnya pembaruan. Mbah Hasyim luwih dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat, Mbah Soleh Darat ya coba nih kan. Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes alhamdulillah kurang mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi
nak mbahku aku izin. Kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiai mu wasmane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi yo ana wong nyindir ku yo ana. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Dadi kok kowe penak, kan mbah mrene iso maca Quran, kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan, oh jos tenan. Mbah mrene iso maca Quran, kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma, kowe apal 30 juz, jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nek hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ono cara pandang seperti itu. Jadi wong ra ndek nasab kudune syukur. Ya alhamdulillah aku ra mbahku. Lah kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Dadi artine wong boyo mikir kalau cerita nasab, iku habaib, cek para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Warwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku ja. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lha kowe yo ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku ja. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Beb. Yo ora ilmu ngene iku yo, aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wasbishara wasdadal kursi wa hibatau wa qarawam talaatis samawati anwarum wa jatil malaikatu tahlilau wa tamjidau wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Disebut inna arsalnaka syahidau wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku dalane kondi. Nabi ngendikan aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut ya wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa wulida sallallahu alaihi wasallam wa dara inta wiladatihi khawariqun wa idharsal nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulau qalladat hanujumahal jauza. Habada iddusu dadi wa fakhari. Sak terus. Nasabe nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak teruse sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantese iku dzurriyahe Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du faqul wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat fi salus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak nabi ku turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi mergo ya turunane Nabi. Jadi nulis itu ora main-main, itu bukti nabi itu yang mergo turunan Nabi
Ibrahim disebut hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mi. Allah jogo nasabe nabi. Engko nabi wong top ya turunane wong top nganti nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno. Lah mu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Aduh lagu bareng. Keliru ra Allah, sementing maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelek-ngelek singguri ngantuk. Aduh mana to iki. Kulo niku fanatik, kulo niku nak masalah ngoten niku fanatik. Kulo niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ra paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantasnya Nabi rak wong Israel. Maknanya Israel turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdillah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dawil ulu min nasabiyya ila dabi Ismailan nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Nah saya kira terus ini, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim bukti ini Mekah adalah onok sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaitu Ibrahim pas bangun Ka'bah ngideki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah yo turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ahno bid'ah apane? Rumang samu dibak bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing ngalim rata-rata yo nek dibak yo kok guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung.